kwirana asensemeria y'ebunge ya Kitutu cha Chenote County ya Kisii nigo litkoria rero ekiombe gitari ge serikali gikorwa amo no muske Joshua Makori Nyarenji nigo banyaka bakwenana anamono bokonyi bokwana kinga babiri bagusira ebyombe asokwenana chingoko nabo chimashini chyo gukorera obutugi bwe chingoko nigo boigo ekiombe kiga kiabirike otamna nigo babigetemiro bulisene yogo chia kwendra gusira chia matete kwenyara ase chinsemo ase bunge ya Kitutu cha Chenote asaboigo ebyombe biga byo botugibwe chingoko banyaka bikonyeka kurwase ward ya sensi ebunge ya Kitutu cha Chenote County ya Kisii muna tokomanyigwa n'umurikito Daniel Ontiri egati y'abamenyi ba Kitutu cha Chenote miye county ya Kisii abagenderete ko bahase bikundi nigo bagenderete ko gokera obuya kurwasa babwatani ao n'abasamaria bayam na gwekini gwetera sogoseri ubutaka mapema rero abanyakiomba baiga bamwamwebi abo bari gwetania emiemo ne 50 abanyakiombe bagotoka sensemo ya Sasuri ime ya Sombogo nigo baba abawangwiga konyora ikiba kogokira niye magiga yukubwatukiro bokonyi wechingoko chimashini chekerero chogokoro bolimi boigo na migirio igoro buna baokoro botugi bwabo asichinchira chekerero boigo bokonyi bwabwatukwa nekiombe gatari ye serikali ya Joshua Makori Nyarenji babaretire chingoko ende banyare ko baba guchituga singinchune group twanyoretera amo ebwate efocus ya mambi babaretera chingoke chirinde chibakonye buna bangina chibaine bollo banyore school fees chibaine bollo banyore ebitabu ne karamu ne chumbi erinde banyare bokonya abana babo kogende school ukwana chinga kecho nigo baigo basingerera kubolia bamenyi hasi chinsemo au na munasorongorega rwagusi koendra ko bamo elio bakonyeke kurwaso buyo bwigam getambokero abanyakiomba baiga bagokera mucho ine byombe nali muranyore ko bamugokonywa sobwamo kubwa gokonywa as an individual igeko bigasi lakini kimuramo unalisangyo nkoberera isi kubaikera plus chi program tinde tobwate bune cyo kwa abana chifukuru chi uniform abana baita baiseke ngo batore sanitary towels n'abantu bali batari kwenyara se society ngo nyara tore ko bagacha chinyumba na kubachi ndagira biyamana abamita songeje mwacha kotorora twagokire twegure buya ekiagara ni tutwanyorire byegwe bitubwate ko bako bana otokwe Nyasaye ngambu yamano yo bareta agendere ko bakonya agendere ko barenda ainde mogendere ko tokonya otokonya butambe ekiagara ntore meire binte binge chigurubu nchirorore chinde ainde muraje manyore motokonya Nyasaye musisenie ninu abasisenie mogende ko buna muri igo bituzoroje byeka utwikira bantanga batakana nabatenengu bono ne tuanchiro kurchi bando ekiombe kiga ya Joshua Makori Nyarenji nigo kiendere ko bahasomostali obosyo asogosira chiamate ao nebikundi ao kurwasorogongo rwagusi abakorekana bari nekirenga kyogosuka bosyo getambokero kiagendere ko kiabantu abange nkurubudire gedaseni kiagetembe kurega Kitutu cha Chenote ase county ya Kisii literane ngoruko Daniel Ontiri